Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 7, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Myanmar raltlan 10,000 lenglo ih biodata lak an ṭheh zo. Luaikaw, Phekhung, Dimosu le Pharusu peng pawl ah nitin an kap aw ih ralhrang tampi an thi. Ralhrang pathum ralthuam kengin an pe aw. Ralhrang ih bom thlakmi ah mipi menmen minung 20 an thi. Gaza do-awknak cemternak dingah Egypt ah Israel le Hamas an tong aw ding. Vur thlisia ruangah Everest tlangpar ah minung 200 hnak ih tam an tang timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Myanmar raltlan 10,000 lenglo ih biodata lak an ṭheh zo. India ram Mizoram ih um Myanmar raltlan 10,000 lenglo ih biodata lak an ṭheh zo, tiah Mizoram media in a tarlang. Myanmar raltlan pawl ih biodata laknak cu July thlacem in an thok ih tui dinhmun ah raltlan 11,693 an la ṭheh zo. Zatek zong ih sut asile zatek 37.40 an la ṭheh zo, tiah Mizoram Home Affairs zung in an tarlangmi sirhsan in Mizoram media cun a tarlang. Mizoram ah hin Myanmar raltlan 31,265 an um ih, cu pawl lak ihsin mipa 3,319, nunau 3,584 le kum 18 hnuai lam nauhak 4,790 pawl cu biodata lak an ṭheh zo. Himi biodata laknak cu Mizoram sungih pengpi 11 pawl ah July thlacem ihsin a rual in an thok ih online ihsin an lak ruangah lei a ṭhat lo phah thawn zamrang tein an fehpi thei lonak a si. Myanmar raltlan pawl cu Mizoram sungih Aizawl, Serchhip, Lunglei, Champhai, Saitual, Khawzawl, Lawngtlai, Mamit, Saiha, Kolasib le Hnahthial pengkulh pawl ih raltlan kem le innsang in an um. Luaikaw, Phekhung, Dimosu le Pharusu peng pawl ah nitin an kap aw ih ralhrang tampi an thi. Ralhrang pathum ralthuam kengin an pe aw. Karenni ramkulh Luaikaw, Phekhung, Dimosu le Pharusu peng pawl ah nitin an kap aw ih ralbawi telin ralhrang tampi an thi. Ralhrang pawl lak ihsin ralhrang pathum in an kutkai ralthuam kengin ralkap kawngsil an suahsan ih mipi lamah an let aw, tiah Central KNU in thu an suah. September ni 28 ah khan Luaikaw peng nisuahnak lam Luailinli hmunram Limphungci khua lamah ralkap kawngsil in hmunram an rak nor ih Karenni mipi ralkap ṭangrual pawl thawn ni thum zikte an kap aw. Mani sun October ni 6 tiang khalah an kap aw rero lai. Dimosu peng Dawngankha veng le Ṭanan Ukuai khua pawl khalah ralkap kawngsil in hmunram an nor peh ruangah nitin an kap aw ringring ih ralkap kawngsil in drone le ralthuampi pawl nasa tukin an hmang. Dimosu Pharusu lamzinpi tluan khalah ralkap kawngsil le Karenni mipi ralkap ṭangkhawm pawl nitin an kap aw ih ralhrang lam ihsin ralbawi ṭhenkhat an thih tlunah mawṭaw pakhat an kahsiatsak thei. Cuvek thotho in Pharusu khuapi umhmun khua ralhrang battalion pawl khalah mawṭaw rual an rak kuat ih minung an silkhah bet. Nambar 14 training tlawng kiang ih khuate pawl lamah an feh ih Bawlakhe lam panin ralhrang ṭhenkhat cangvaihnak an neih ruangah mipi ralkap pawl thawn tu le tu an kap aw. Karenni le Shan ramkulh thlang lamri tawknak Phekhung peng Ṭawngsa Lungkhua lam khalah ralhrang le PNO Pyithu Sit pawl an ret darh ih an kiangkap ih um khuate pawl ah ralthuampi an kap rero. Mube khuapi ih umhmun khua ralhrang pawl khal in Setdawya Luaizin khua lamah hmunram an nor phahphah ih khah tawkin kah awknak a um. October ni 3 ih Luaikaw peng Luailinli khuapi hrambun Khamaya 530 battalion in ralthuampi an kahmi khuasung ah a tla ih kum 10 mi nauhak pahnih hliam an tuar. Tui zarh khat sungah ralkap kawngsil suahsan in ralkap nauta pathum in an kutkai ralthuam pawl kengin Karenni mipi ralkap pawl an rak pan. Dimosu, Pharusu le Luaikaw peng pawl ah do awknak um ringring ih mipi pawl kan ralrin tawk a ṭul. A ṭul tuk lo ahcun hmun dangah khual nan tlawng lo pei. Ralkap kawngsil hin leilam do awknak ih an sun tuk ruangah mipi umnak hmun ih batin ralthuampi siseh, vanzam le drone pawl hmangin bom an thlak rero, tiah KNDF cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen minung 20 an thi. Sakai ramṭhen Mungyua pengkulh Chawng U peng Mungyua le Chawng U ri tawknak ah Tarin Cuat thathul zan meisa an van laifang ralkap kawngsil in para motor hmangin bom an run thlak hrim ih mipi menmen minung 20 rori an thi. Minung 40 lenglo in hriamhma an tuar, tiah buaipitu pawl in an sim. Chawng U peng saklam hmun pakhat ah October ni 6 zan nazi 8 hrawngah Tarincut thathul zan ralhrang dokalnak meisa vannak an neih lai ah ralkap kawngsil in bom an thlakmi a si. Tui dinhmun ah minung 20 an thi ih minung 40 lenglo hliam an tuar. Miburpi umnak zawn rori ah bom an run thlak, mithi an um bet lai thei. Kutbul kebul khal an tam tuk. An par nasa tuk ih ruang theih lomi khal an um lai. Ralkap kawngsil in 120 mm bompi cang pahnih an thlak, a rapthlak tuk rori, tiah buaipitu pawl cun an sim. Ralkap kawngsil hin Chawng U peng sungih khuate pawl cu doawknak zianghman um loin vanzam le paramotor hmangin bom an thlak ringring. Ralthuampi khal in an kap ringring. Cumi ruangah mipi menmen mithi khal an tam tuk zo, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Tapik Cin peng doawknak ah ral sungin Khonamai khuakiang ralhrang kem ah a thlatel cawmhlotu Brigadier General Miu Min Htun cu Min Aung Hlaing in Monywa hrambun nitlak saklam ralhrang hmunpi hotu dingin a sinak a run ṭhan. Cumi hnu ihsin mipi pawl hmuibat in bom thlak rero a si, tiah khuasungmi pawl in an sim. Gaza doawknak cemternak dingah Egypt ah Israel le Hamas an tong aw ding. Israel le Hamas palai pawl cu kaikhihmi suahzalennak ding le Gaza buainak cinfelnak dingah tlawngkai nikhat ni ah Egypt ah an tong aw ding, tiah ṭuanvo neitu pawl in an sim. USA in remdaihnak khuakhannak tuahmi vek a si le Israel in Palestinian thawngtla pawl suahzalen ding le Hamas pawl kut sungih a tang laimi Israel kaikhihmi pawl suahzalen ding thu an rel ding. Cun thu dangdang khal an rel ding, tiah Egypt thuneitu pawl cun an ti. US President Donald Trump ih remdaihnak khuakhannak sungah Israel kaikhihmi hmuahhmuah suahzalen dingin Hamas lam in an lungkim thu an than hnuah Hamas le Israel pawl cu Egypt ah an tong aw ding. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu cun Zarhte ni ih a thusimnak ah kaikhihmi pawl hmuahhmuah cu ni rei lote sungah an suahzalen ding a ti. Cuhleiah Israel ralkap pawl cu Gaza hmunram ah an um hrih lai ding. A pahnihnak karbak ahcun Hamas pawl in an ralthuam pawl an thlak thluh ding ih Gaza cu ralmuannak hmunram ah cang ding, tiah a ti. US President Donald Trump cun kan dung ni ah Israel in Gaza ihsin a hmaisa bik suak thluh dingin a lungkim thu a than. Vur thlisia ruangah Everest tlangpar ah minung 200 hnakih tam an tang. Tuluk ram thuthang latu cun tuini ah Everest tlangpar ih vur thlisia ruangah tangmi tlangpar kaitu minung 350 hrawng an run suah thu a sim. Khualtlawngtu dang 200 hnakih tam an pehtlai thei ih anmah pawl cu run suak dingin hna an ṭuan rero thu a rel. Tuluk ram ah kar tawp ihsin ni 8 sung colhman a rak thok ih Tibet ram nisuahnak lam ahcun khualtlawng mipi a zatel cu vur a tlak tam tuk ruangah an tang. Everest tlang hi khualtlawngtu pawl lakih lar zetmi a si. A hleice in Golden Week colh caan ah a si. Runsuaktu pawl cun lamzin le khualtlawng pawl an tannak hmun pawl ih zuk pawl cu social media pawl ah an tarlang. October thla cu Everest le kiangkap ih tlangpar kai caan a si ih nikhua cu a ṭha tlangpi. Asinain tlawngkai ninga zanlam ihsi cun vur thlisia cu Everest tlang ih nisuahnak lam pawl ah a nasa deuhdeuh, tiah tlangpar kaitu pawl le lamzin hruaitu pawl in an sim. Tuikum nikhua cu a kel a si lo. October thla ah hivek nikhua ka hmu dah lo. Cule hmakhatte ah thleng, tiah tlangpar kaitu pawl lamzin hruaitu pakhat in a sim. Vur thlisia ih tangmi minung 200 hnakih tam runsuah an tum rero. Vur thlisia ih tang minung 200 hnakih tam cu leitlun tlangsang bik Everest tlangpar ah an kai. Tibet tlangpar ihsin Nepal le China karlak ih leitlun tlangsang bik Everest tlangpar a kaimi minung 1000 hrawng cu hmakhatte ah vur thlisia in a nuai ciamco ih tlangpar ah an tang. October ni 6 tiang an dinhmun an thei dan vek a si le tlangpar kaitu tampi cu an runsuak ngah zo ih minung 350 hrawng cu tlanghram ih um Chudan sipeng ah an phur. Asinain thuneitu pawl cun tlangpar ih hran tang lai tlangpar kaitu minung 200 hnakih tam runsuah an tum rero lai. Cule tlangpar kaitu pawl bawm dingah tualsungmi pawl cun caw le rang pawl khal an hmang. Rang pawl an ko ih vur in a khuhmi tlang hnuai ah an pungkhawm. Tlangpar cu a dai tuk ih a ciar tuk. Curuangah minung pawl an um hrih a si ahcun thih tiang an rihnak a tla ding, tiah tlangpar kaithiam pakhat in a sim. Mipi pawl cu October ni 5 zanlam ah khua an kir sal ih khuami pawl in an rak hmuak hai. Khuasung ih um pawl le runsuah hnaṭuantu pawl cun tlangpar lamzin a khuhtu vur cu an hlon rero ih tlangpar ihsin a ṭumtu pawl lamzin an hruai tum rero. Cuhleiah tlangpar lamzin hruaitu mithiam zet pawl in Tlangpar ih a tang laimi pawl cu an pehtlaih thei ding ih himdam tein an run hruai kir sal thei ding tiah an beisei. Tualsungmi pawl cun tuikum cu Everest tlang le a kiangkap pawl ah nikhua a danglam tuk ih simcia thei lo vek a si. September ni 3 zanlam ihsin Everest tlangpar ah vur a tla nasa ih vur thlisia cu a cawl hrih lo ih ni rei lo te sung a hrang peh vivo. Khatlam Nepal ram ahcun ruah le tilik a tam zet. Kan dungkar tawp ah minung 47 rori leimin ruangah an thi. 2020 kum ih netabik an tahnak ahcun Everest tlang cu pi 29,032 a sang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.